Na, beth dratha o'n i eisiau gweld yn yn hunain ar y sgrin. Bore da, chroeso cynnes I bawb. Diolch yn fawr am hynna. Tegwen lot o bethau'n digwydd, a mae heddiw yn rhan o weithgareddau Merched y Wawr ar fore Dydd Sadwrn. Celf, cwrsau celf. Heddiw mae gennym ni berson arbennig iawn, Mears, yn rhoi arddangosfa Blodau I ni. Trefniadau Blodau eco-gyfeillgar neu beidio. Rwy'n siŵr os mae gennych chi ddiddordeb y maes ar ddefnod Blodau, rydych chi'n gwybod am Ann. Mi ddesydd ar draws Ann rhai blynyddoedd yn ôl bellach. Es i'r eglwys Dewi Sant yng nghanol Gaerdydd I weld arddangosfa Blodau. O'n i'n disgwyl ambell I arddangos fach yn bob ffenest, chi'n gwybod? Ond beth gaethon ni, oedd yr eglwys, os chi yn nabod eglwys Dewi Sant, mae'n eglwys enfawr. Roedd thema yr arddangosfa oedd Seintiau Cymru. Mi oedd hi'n anhygoel. Sôn am ddeongliadau amrywiol. A beth ang daeth yn gryf iawn drosodd I ni pryd hynny, ei dealltwriaeth I ond hunaniaeth ni fel Cymru. Felly, pwy arall allan ni ofyn I roi rhyw gipolwg arni a bach o syniadau sut I wneud addurniadau ar gyfer y ddydd Gwyl Dewi. Os ydych chi eisiau gofyn cwestiwn, cofiwch bu croeso chi ar ddiwedd y sesiwn rwy'n credu, neu defnyddiwch y lle chat, y lle sgwrsio. Lle chi ofyn cwestiwn neu rhoi ymateb o unrhyw fath, mae'n croeso chi wneud hynny. Gyda hynna o eiriau, a drych ymlaen yn eiddgar, croeso Ann. A tra bod Ann yn cael cyfle I ynmiwto neu ddadfudo yr teclyn, gai hefyd llongyfarch Jane Davies ar ddod yn ddymgu I ddau wyr bach allan yn ffaint. Felly llongyfarchiadau mowr I ti Jane, mi'n siŵr bod ni gyd yn falch iawn o'r newyddion hyfryd wythnos yma. Diolch yn fawr. Ydy hwnna'n iawn? Perffaith. Diolch I chi. A mynd nôl nawr. Yr unig ffordd I fi gallu wneud so bod chi gallu gweld popeth. Mae'n hyfryd iawn I fod â chi heddi, ac ni gyd yn gwybod beth sy'n digwydd dydd Mawrth, ond dwi'n meddwl falle bod ni'n bach o Gymru pob dydd y flwyddyn, ond jyst yn dangos falle tipyn bach mwy ar Mawrth y cyntaf. So dwi jyst yn mynd â chi I byd y Blodau, a gobeithio beth dwi'n dangos bod pob un gallu wneud. Yr unig rhwystrau falle yw os jyst dim gwyrddni â chi yn yr ardd, ond byddai yn dangos cwbl o pethau eraill gallu ti defnyddio. So mae'r un cyntaf, yr un oedd ar y poster, rhywbeth tebyg ty beth, a yn hwnna dwi'n mynd I defnyddio planhigion, fformium, tricolor, mae gallu fod un fath o fformium, a mae hwn ti'n gallu plygu yn rhwydd, ond I cael ei wedi plygu fel hyn, chi eisiau cymryd y mas o dŵr a just gadael so bod e'n rwyddach, a mae rhain yn para'n tipyn bach o amser. Y peth arall yw fatia japonica. Nawr, fi eisiau dangos hwn I ti, achos nath rhywun rhoi hwn I fi, y deilyn yma, dros 2 wythnos yn ôl yn y clwb Blodau dwi'n perthyn I, a mae'n para yn wych. Ti'n gallu gweld? Mae hwn o'r ardd ddo, mae hwn o 2 wythnos yn ôl, mae dal yna, a na I gliro pam wedyn. A peth arall dwi'n mynd I defnyddio yw skimia, a wrth gwrs, cennin Pedr. Mae hwn yn eitha modern, syml, so dwi'n mynd I dechrau gyda siarad am pa fath o, mae rhywbeth wedi cwmpa Oasis. Sbwng, ti ddim bod galw fe Oasis, sbwng. Nawr mae rai wahanol ar gael. Y gwyrdd, a ti ddim gallu ailgylchu hon. Y brown, a mae hwnna fod ailgylchu mewn 2 flynedd. A hefyd hwn sy'n newydd mas, a mae llawer iawn o bobl ddim yn hoffi fe, achos mae'n anodd I defnyddio. Mae'n anodd I defnyddio, a mae rhaid I gweithio ato fe. Ond fi yn teimlo weithiau, yn y byd yma, mae rhaid ni trio wneud pethau yn dda ar gyfer y byd, a ailgylchu pethau. So os ti'n gweld, mae hwn wedi cael ei wneud o basalt a sucrose. So mae fel layers, ti'n gallu gweld y heinen yna? So beth sy'n digwydd yw, os ydych chi'n rhoi blodau mewn i'r top,
fel hyn, mae ti'n bach yn dyn, ond beth na pam mae hwn 'da fi, so os ti eisiau, ti wastad gallu rhoi twll ynddo fe. A fi jyst dangos hyn un sydd 'da fi, so ti'n gallu gweld faint mor, mae jyst yn mynd i dim yn dweud. Wel, mae jyst, so mae yn biodegradable, ti yn gallu ailgylchu fe. A na beth dwi wedi defnyddio yn hwn, jyst i ddangos i chi, ond dwi wedi rhoi e lan ar y ochr fyna, so mae'n rhwyddach i roi pethau fewn. A dwi'n lwcus dy hwn, achos mae'n ffito ar draws, a mae'n ffito'n berffaith, so jyst dim eisiau pethau fel tap i clymu fe fewn, achos fel ti'n gweld, dwi ddim yn symud. Yr un peth arall am hwn yw, pryd ti'n rhoi mewn dŵr, gadael e cwmpo yn y dŵr, ond tynnu fe mas yn syth. A dwi wedi gadael hwn dros nos, so bod e ddim mor wlyb, achos mae'n cymryd y dŵr a wedyn ti'n rhoi rhywbeth mewn a mae twll mawr. So just pethau, fi'n siŵr gyda y cwmni Oasis, pryd dechrau nhw wneud pethau fel y sbwng, oedd lot o trafferth dyn nhw blynyddoedd nôl, a oedd rhaid nhw dod â rhai mas o hyd ac o hyd, a bydd yr un peth dwi'n siŵr yn wneud yr un peth â hwn. So, dwi'n mynd i wneud siap modern. So, fi jyst yn dangos, fi jyst yn torri ar y gwaelod fan hyn. Jyst i pico fewn mwy. Jyst dangos i ti. Ti'n gallu gweld e fel yna. Fi jyst yn torri fe fel hyn ar draws fel yna. Mae popeth yn mynd o'r llawr dy fi. Mae'n llechen, so gallai brwsio fe lan. So ti'n gallu gweld mae pig dy fi fyna, so mae rhwydd ddim yn mewn. A dwi wedi wneud hwn yn barod, so mae pig dy fi mynd mewn. So dwi'n mynd i rhoi hwn fewn cyntaf, a i troi e rownd ar ôl fi'n wneud e. A beth dwi'n edrych ar yw'r chop. So, dwi'n mynd i wneud 2 mewn, a torri nhw wedyn. So dyna fe cyn fi torri nhw, ti ddim gallu gweld y top nawr, and tynnu hwn nôl so ti'n gallu gweld. Na'r unig problem am Zoom weithiau, ti ddim gallu gwneud pethau mawr. So dwi wedi wneud 2, a i torri hwn jyst lawr tyn bach mwy fel hyn. Dyma ni. So mae un tuag at y cefn, mae un tuag at y ffrynt. A wedyn dwi'n mynd i cymryd 2 o rhain. So 4 dwi'n defnyddio ar hyn o bryd. Allai ti roi mwy mewn os chi moyn, os mae e'n trefniad mawr. Dwi wedi wneud hwn, mae'n stand hefyd. So mae hwnna'n peth neis i wneud. A beth sydd 'da fi yw just celleth bach, a dwi'n mynd i rhoi twll lan fan hyn. Ti'n gallu gweld beth mae'r twll fyna, a un is fyna. So mae hwn yn mynd mewn i fan hyn, ar yr ochr. Ti'n gallu gweld fel yna, trwy fyna. Wedyn bydd rhaid fi ffidlo dy hwn nawr. Jyst i rhoi fynd o ble nes i rhoi y twll. Un fyna. So bydd rhaid fi torri hwnna fyna. A rhoi mewn fyna. Go siap, a mae'n edrych yn trawiadol, yn syth, heb roi bron dim byd mewn. Wedyn, yr un arall, dwi'n rhoi mwy at y ffrynt fel hyn. Mae'n anodd i rhoi hwn i wynebu chi, achos rhoi hwn mewn fan hyn nawr. Eto, mae rhywbeth fel hyn. So dwi yn gobeithio gyda rhain byddwch chi gallu wneud nhw. Just torri hwnna, just i fod mwy bigog.
Dwi ddim eisiau gwneud y twll rhy fawr, achos wedyn so dyma ni. Ti'n gallu defnyddio helygen, achos mae'n helygen yn plygu. So os dim byd â ti, rhaid, fi jyst mynd i twtsio rhai hwn mewn fel yna, a hwn mwy lawr fel yna. So ti jyst yn ffidlo dy fe, jyst i weld shwt ti'n hoffi fe. So dyma ni, dyma dau fel hyn. Gallu ti'n gwneud hwn yn lawr mwy os o ti eisiau a jyst rhoi e mewn fel yna. Ti'n gallu gwneud y siap rhoi bynnag ti eisiau. Wedyn, ni'n mynd i rhoi y ffomium fewn. Dyma ffomium, sori, ffatia. Dyma ni. Nawr dwi'n mynd i defnyddio un o'r hen rai, achos maen nhw'n dal yn hyfryd. Pryd dechreuais i wneud blodau, oedd e ddim amser maith yn ôl, fel mae, ti'n gallu gweld mae un fyna, a mae cyfro'r ffôn fyna. A ti eisiau tri sydd yn bach o meintiau wahanol. Nawr beth allai ti defnyddio yn lle rein, os ych chi moyn, yw ffatia, ffathedra yw hwn. Mae fe rhywbeth rhwng iorwg a ffatia, a mae'n tyfu fel iorwg. Neu iorwg mawr. So mae hwnna rhywbeth arall gallwch chi defnyddio hefyd. So dwi'n jyst mynd i roi cwbl o rhain fewn fan hyn. Dechreuais i, o'n i gweithio i cyfreithwyr am blynyddau. Ffrind i fi, des i Caerdydd, dwi wedi teithio tipyn bach. Fi'n siŵr ti ddim eisiau clywed hwn i gyd, ond jyst oedd e diddorol oedd rhywun o'r Llambed, a mae teulu yn dod o'r Llambed. Ni ddim wedi bod yna am blynyddau, cofio, ond mae rai teulu dal yna. A fi'n siŵr ti'n gwybod pwy ydyn nhw, achos maen nhw perthyn y shop chips yn Llambed, Lloyds. A wedyn, so dwi'n mynd i roi hwnna fyna. A un bach i fynd fan hyn a dangos eich hynna. A un fyna. 1, 2, 3. So un ochr, 1, 2, 3, un mwy a llai yn yr ochr fyna. A cadw rhain rhag ofn fi'n mynd i rhoi mwy mewn, achos nesaf fi eisiau rhoi y cennin pedr. Achos ti ddim gallu rhoi lot o gwyrddni cyn rhoi y cennin pedr fewn. So mae bwns dy fi fan hyn, rhai wedi dod mas a rhai ddim, a dyma nhw. So ni gweithio i cyfreithwr a oedd diddordeb mawr dy fi'n blodau. So dwi'n mynd i defnyddio cyntaf cennin pedr sydd ddim wedi dod mas, a beth ti'n neud, ti'n mynd o'r top a ti'n mynd lawr i'r gwaelod a wneud nhw'n fwy erbyn ti cyrraedd y gwaelod. So ti ond eisiau un bwns o cennin pedr i hwn. Os wyt ti'n cael trafferth i rhoi e fewn, eto, ti'n gallu defnyddio tym bach o pren, barbecue fel hyn, a dwi jyst yn rhoi un fewn, so I dangos eto. Rhoi un fewn cyntaf, a wedyn ti'n rhoi hwn arno fe. Neu os oes dim rheina ydych chi, brigau. Mae brigau yn gweithio hefyd, ti'n gallu rhoi rein, jyst torri'n bach a jyst rhoi nhw ar ben. So dwi'n mynd i roi'r un cyntaf nawr, jyst i dilyn y siap yn hyn. So un fan'na. Mae'n ddangos sut mae'n mynd. So, o'n i wastad eisiau gwneud blodau, so o'n i'n perthyn i'r clwb blodau Rwbaina, ac o'n i, wel, nes i dechrau dweud gwir yn yr eglwys, oedd rhywun wedi jyst dysgu fi, jyst i roi blodau mewn fas, a do hwnna ddim yn bell iawn yn ôl, so mae pawb gallu gwneud blodau. Jyst eisiau trio. So ar y pryd, 3 oedd e yn yr eglwys, rhaid i fi, come on Ann, ti wedi helpu ni? Neu blodau, so na beth nes i. Es i lawr un diwrnod, a dweud i, jyst rhoi nhw mewn fas, a jyst dangos i fi, a wedyn nath i gwahodd fi i fynd i'r clwb.
So eto mae tym bach yn anodd I fynd mewn. Roi hwn fan hyn. A roi e. Rwy'n just dangos y cwpl fi wedi rhoi yn barod. Ond ti'n gallu gweld, mae fel stepiau, fi wastad yn dweud, mae rhaid gweld blodau. So 1, 2, 3, 4, a byddai'n mynd lawr I wneud e ar draws fyna. So na sut nes I dechrau gyda blodau. So es I mynd i'r clwb, ond achos dwi person sy'n licio gwybod shwt I wneud pethau, dwi ddim licio just meddwl o ti jyst yn rhoi cwbl pethau mewn fan hyn. Fe eisiau gwybod tym bach tu ôl iddo fe. Es I fynd I dosbarthiadau yn Pen Coed. A wedyn nath e symud I Casernydd. Nawr te, oedd e ddim bell yn ôl, oedd hwnna yn... Pryd oedd hwnna nawr? Fi'n trio cofio. Oedd e ddim yn hir yn ôl. Beth I 10 mlynedd? Wel, na mwy na 10 mlynedd nawr. Beth I 15 mlynedd yn ôl. So, o'n ni... Rhaid rwy jyst yn rhoi cwpl ti'n gallu gweld y siap yn dod. Just rhywbeth. So ti'n gweld, achos mae cennin Peder, mae'r llew yn deniadol yn dweud, mae fe just yn hyfryd. A ti ddim eisiau cydio fe. Ti eisiau gweld nhw I gyd. Nawr, y reswm dwi'n cael tym bach mwy anodd I rhoi nhw fewn I hwn, achos mae yn mwy anodd. Byddai'n rhwyddach mewn I Sbwng Oasis, ond yn dweud ni, dyw cennin Peder ddim yn hoff iawn o Sbwng. Maen nhw'n licio fod mewn dŵr, ac ar ôl fi'n mynd I dangos beth I wneud mewn dŵr. So beth dwi'n wneud yw, dwi'n tapo, os dwi'n torri nhw, dwi'n tapo nhw ar tissue, jyst I cael gwared beth sy'n ddyn nhw, achos nhw ddim licio fod gyda peth eraill. Jyst rhoi hwn mewn fan hyn. A mae lot o bobl yn dweud, o, dwi ddim eisiau rhoi nhw mewn Oasis. Ond ti yn gallu, a mae yn gweithio. So dwi jyst mynd I cwpl o rheina fel yna, a dwi eisiau cwpl I fynd mas ar yr ochr. A achos dwi'n dod mas eto, dwi'n mynd I rhoi rhywbeth sydd ddim wedi dod mas cymaint ar lleill, a rhoi e o dan fan hyn. So bod ti'n cael llinell wedyn. Ond yn hwn, os oes dim rhaid â ti, beth allai ti'n neud, a does dim dy fi ar y funud, yw just rhoi hwn y tap dy fi. Rhaid ti'n bach o tap rawr y gwaelod, a mae hwnna'n help hefyd. So, dwi just mynd I rhoi hwn fan hyn. Mae hwnna fewn. So mae hwnna'n dod trwyddo. A un arall. Fan hyn. So wedyn, ti'n gallu gweld y siap yn dod lawr fel yna. A fi'n meddwl, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sydd yna. A maen nhw dweud mewn byd blodau, mae rhaid wedi cael 7 neu 9 neu rhywbeth ail rif, ond dwi ddim wastad yn neud e. Fi jyst yn neud beth dwi'n meddwl sy'n neis. So, mae hwn hefyd, tap tap, a wedyn mewn fyny. Dyma ni. Nawr, os y ti eisiau mynd nôl, a os y ti eisiau rhywbeth yn mynd nôl, ti'n just gallu rhoi un yn y cefn fel yna. Dwi'n meddwl bod hwn yn iawn, achos mae un dy fi fan hyn, a ti'n gallu gweld e yn dod rownd fyna. So beth dwi'n mynd I wneud nawr, yw just rhoi tipyn bach o skimiau, achos dwi'n meddwl bod hwnna'n neis mewn trefniant yn y cyfrwng pethau. Ie, o'n i'n dweud, ie. So nes I dechrau wneud y blodau yma, a nes I mwynhau. Ac oedd ffrind I fi ar y cwrs eisiau fi helpu gyda priodas, a beth o'n I ddim wedi sylwi oedd y priodas eitha mawr, so nes I just dweud, o, bydd hwnna'n gret. So offer fi helpu hi yn bore, 7 o'clock y bore oedd e,
byddwn ni ddim yn hir, ond o'n i, achos oedd e priodas Tsieinïedd ac o'n nhw eisiau twll blodau i pob un oedd yn y priodas. So dechreuon ni wneud hwnna. Wedyn, dwedodd i oedd bouquets, oedd trefniadau. So yn y diwedd, wel, erbyn diwedd y dydd, o'n i wedi blino'n lan, ond oedd yn teimlad wych. Ac ar ôl ni, ges i beg fel petai, ac oedd rhaid wneud popeth. So nes i really mwynhau. Jyst yn dangos rhain. A dwi eisiau cyfro'r cefn, achos mae rhaid cyfro'r cefn yn dos. A jyst i roi hyn mewn fyna. Cwbl mwy. A mae'r sgimiau yma yn yr ardd, mae'n tyfu, mae goedwig tu ôl i ni, ac fi'n lwcus iawn, fi'n just gallu cerdded mewn, a yn ystod amser y clo na beth o'n i'n neud. O'n i jyst yn cerdded mewn, a jyst nôl unrhyw beth o'n i moyn. So gobeithio, bod ti'n gallu gweld, so mae tipyn bach o sgimiau, cwbl o cennin pedr, a dwi wedi wneud hwn ar stand hefyd, a mae'n edrych yn wych ar stand. Ti jyst yn wneud nhw'n fwy, a ti ddim eisiau llawer iawn, achos mewn fas o cennin pedr, fel arfer, mae 2 bwns yn dos, a mae 1 bwns fan hyn. So mae trefniant cyntaf, so gobeithio, os wyt ti eisiau defnyddio rhywbeth arall a cael ei ddod mas, a chi defnyddio rhain, mae jyst dangos un i ti. Ddod mas fel hyn, so bod e'n cario ymlaen i fan hyn. Just torri fe i'r siap ti moyn. Mae ffomium yn hyfryd. So, a wneud un arall hefyd, just achos mae 2 da fi i'r top. Wastad trio wneud yr un peth i'r top a'r gwaelod. So, pryd ti'n rhoi e fewn, wneud e'n pigog fel hyn. A rhoi hwnna mewn fyna. Fel, so ti'n gallu wneud hwnna hefyd. A mae hwnna'n wneud e'n fwy, yn dyw e, ti'n gwybod? So mae just beth bynnag ti eisiau, ond hwyl yw'r peth. Cael hwyl a enjoyo wneud e. So mwynhau. So dyma'r un cyntaf. So dwi'n mynd i wneud un arall hefyd. I chi, a just rhoi hwn ar y stôl draw fan hyn. Hyfryd iawn, mae'n bendigedig. Mae gwirni gyd i gael yn ein gerddi ni neu yn gerddi'n ffrindiau ni, dyn nhw? Wel, ydyn, dwi'n meddwl bod nhw, fi wedi trio ddim cael pethau o siop fe, pethau ti gallu cael. Yr unig peth nawr, byddai yn dangos, ond mae dan fan hyn, fe'n allai ti wneud, os oedd dim y ffomium, yw hylygen. A ti yn ffrind rein, ond os ydych ti'n mynd i llefydd fel Morrisons a Tesco, dylai ddim. Ond maen nhw yn gwerthu nhw, a 2 pint, so maen nhw'n eitha resymol, 10, a ti jyst gallu gwneud o'r un peth, ond yn lle rhoi e trwy rhywbeth, ti jyst yn clymu fe. So ti clymu fe gyda rhywbeth fel hyn, a mae rhan o fe, a ti jyst gallu wneud e fel yna, a mae'n edrych yn hyfryd. So mae pethau gallu ti wneud, so plis mwynhewch a trio mas. A mae Chwarae Teg wedi paratoi y cyfarwyddiadau i gyd, ac i bawb sydd yma heddi bydd yn cael yn e-bostio y tudalennau o gyfarwyddiadau ymlaen atoch chi hefyd. Felly diolch i chi am wneud hynna. Gret. So gobeithio bod chi wedi mwynhau hwnna. Mae un arall dy fi hefyd, so gobeithio bod paned y ded y ti nawr i nesaf. So mae bocs dy fi fan hyn, wel, un naturiol wedi cael ei wneud o canghennau o coeden, ti'n gwybod, so mae'n eitha neis. Dwi'n defnyddio llawer o hwn. Yr unig peth sydd ti ddim gallu ailgylchu fan hyn yw'r plastig yn anffodus, ond maen nhw yn dod â pethau mas nawr dyddiau hyn. So fi'n meddwl bydden nhw yn dod â pethau mas i ni. Ond ar hyn o bryd, ti eisiau hwn yn mwyn ddim distrwyo byrddau chi, achos ti ddim eisiau dod o'r mas. So, mae hwn yn potet fleur. Ond nhw'n defnyddio hwn yn amser Victorianaidd, ac
mae wedi dod nôl, achos mae pobl trio peidio defnyddio'r sbwng. Nawr, dyma ran mwyaf fi wedi gweld y hwn wedi cael ei wneud gyda planhigion a blodau toriedig. Ond, maen nhw rhoi nhw mewn sbwng, a dwi ddim mynd i wneud hwnna tro yma. Fel ti'n gwybod, mae llawer iawn yn ni'n defnyddio jams, pickles a beth bynnag arall, so mae casgliad o rhain dy fi. Panel, meintiau, a dwi'n mynd i rhoi rhain fewn, mae dŵr ynddyn nhw yn barod. Nawr, dwi jyst mynd i ffindo'r lle gorau i roi hwn, achos fel ti'n gweld, pryd mae pethau naturiol, ddim wastad gallu rhoi yn y lle iawn. So, dwi wedi ffindo'r lle gorau fyna, a beth dwi'n mynd i wneud, jyst i cadw fe mewn lle. Os oedd lot o planhigion da chi sy'n mwy addas, oedd dim un dal dy fi i fynd yn y cefn fan hyn. So, fel dwi wedi wneud hwnna, yr un fath o siop dwi wedi mynd i wneud nawr. So, mae hwn yn clai, mae'n edrych fel hyn. Fix-it, clai, maen nhw'n galw fe. So, dwi'n rhoi tipyn bach o dan fan hyn, jyst i cadw fe yn ei le draw fyna. Ond mae rhaid i fe fod yn syth, neu dwi ddim mynd i aros. So, dwi'n rhoi hwnna fyna. Dyma fe. A dwi'n mynd i rhoi cwbl o pethau mewn hwnna. Nawr, falle byddai yn dod â hwn lawr, achos mae'n mynd i fod mwy dal. Achos, dwi'n mynd i rhoi cwbl o rhain. So, mae fel jyst wneud fas. So, dwi'n edrych ar y maint, a dwi eisiau fe fel 1.5 lan i fynd â y basged. So, yr un peth mae Blodau, bit 1.5 a rhai o fewn. A mae cwbl o bits dy fi fan hyn. O'n i'n lwcus iawn es i gweithdi, a rhywun, mae pobl yn torri pethau o'r ardd nhw, nes nhw. Ni gyd yn helpu'n gilydd, yn ydyn ni. So, dyma y contorted willow, y lygaid fan hyn. So, mae hwnna'n gret. So, nes i prynu bwns mawr o rein am £10. So, oedd hwnna'n hyfryd. Hwn eto, dwi'n pigo pethau lan o hyd, ti'n gwybod? Mae Wyn yn dweud i fi, yn ddŵr, mae rhaid fi gwisgo menig, achos ti ddim yn gwybod ble mae'r pethau me wedi dod o. So, fi jyst yn mynd ar hyd y ffordd a dweud, mae hwnna'n neis, a mae'n gwybod, beth ti'n edrych ar nawr, mi'n mynd am dro, a dwi jyst yn pigo pethau lan. So, dwi wedi dod ar bowlen, fi'n defnyddio bowlen i dweud y gwir i roi rai pethau mewn, mae'n rhoi dda. So, mae rhain i gyd nawr yn canhennau ar hyn o bryd, ond bydden nhw ddim. Ydych chi wedi bod yn socio nhw cynni, Ann? Ydych chi wedi socio nhw mewn dŵr cynni? Na. Na. Mae rhain, beth, yn glir o'r pam, rhywbeth fel hyn, fi wedi cael yn y garej am amser hir. Mae rhywbeth fel hylygen fel hyn yn sychu. Right? So mae rhai yn nhw gyda fi wedi bod yn y garej am dipyn bach, 2 flynedd falle. A mae just pots o nhw gyda fi. Nawr, dyma rhain yn ffres, a mae wedi bod mas gyda fi just ar bench. Fi wedi cael ein bythefnos. A mae wedi bod yn iawn. Bydde just yn sychu yn hyfryd. Ac na beth yw'r peth neis am just pigo pethau lan. Mae beth, fi ddim yn siŵr, falle rai chi wedi clywed fi siarad am y crispy corner, right? Fi'n galw fe crispy corner. So, os dwi'n prynu blodau, a dwi ddim yn siŵr, fi ddim wedi defnyddio nhw i gyd. Alliums, beth arall sydd gyda fi? Alliums, craspedia, mae rhywbeth o enw, lot o pethau dweud y gwir. Dwi'n twlu hydrangeas, wrth gwrs, achos maen nhw yn sychu. Dwi'n twlu nhw gyd yn y bocs, gadael nhw. Mae asgwydistra dy fi, maen nhw'n mynd yn frawm, defnyddio nhw yn y hydre. So, fi'n galw hwnna crispy corner fi. So, jyst yn mynd i hwnna a dylai wedi dod y cwbl mas i ti. Ond mae rhain wedi dod, mae rai o rhain dwi wedi cael am amser hir. So, jyst yn dangos nawr. So, dwi eisiau cyfro'r cefn hefyd, so ti'n gallu gweld bod y rhoi dail. So, mae hwnna'n mynd i fod yn y corner. A jyst i wneud yn siŵr bod popeth yn iawn, fan hyn, dwi wedi defnyddio cordyn, jyst i cadw fe lan hefyd. So, mae hwnna, achos yr unig peth gyda trefniant yma, gyda dŵr, mae'n mwy anodd i rhoi fe'r anregion i bobl yn diwen.
So just rhoi e trwy fyna. A just cadw yn ei le. A ti'n gallu defnyddio tap hefyd, rhoi hwnna yn ei le. Mae tap yn rwyddach mewn ffordd, mae just yn... So, just rhoi hwnna trwy. Fe eisiau nod oedd i wneud hwn, fi'n meddwl. Weithiau mae tyllau ynddo fe, a weithiau just yn. So, na fe. Wedi mynd trwy ddo. Na fe. So, mae hwnna'n cadw hwnna yn ei le fyna. Dwi'n siŵr os ti'n gallu gweld, ond mae yn cadw fe yn ei le fyna. So, fi'n mynd i clymu hwnna wedyn, a bydde ti ddim gweld e achos mae dail yna. Dyma ni. Ti'n gallu gweld fi wedi rhoi e trwy fyna? So nawr, does dim byd arall yn hwnna ar hyn o bryd. Dwi'n mynd i dod â tets a tets. Dwi wedi prynu rein, so reina yw rhai o blodau. A gan bod fi'n mynd i'r eglwys prynawn yma i wneud y blodau, falle bydd hwn yn mynd gyda fi nawr. So fi wedi wneud un trefniant yn mynd i'r eglwys. So, dyma cwpl o rein. A hwn yn dod o'r tŷ, Maidenhead Fern. Does dim byd arall lot o fi, oedd yn ffit o fewn, oedd yn edrych yn neis. So, os ydych chi'n gweld hwnna nawr, mae'n dechrau dod yn syth, yn diwa. Nawr, y reswm o'n i eisiau hwn, i roi y taldra iddo fe. Dwi'n gallu cweit gweld e, ond ti eisiau fe'n dal mwyn i hwn dod lawr. Os oedd yr un maint, bydd dim diddordeb yna dy ti. Ti eisiau cael nhw yn wahanol pethau, a ti eisiau pethau wahanol. So mae rai dail yn llyfn, mae rai dail mwy o diddordeb yn nhw. Mae nhw'n brysur, ti'n gwybod? Ond mae hwnna'n eitha neis. A wedyn, os ydych chi'n edrych ar y cefn, ti'n gweld y sgimiau. So mae hwnna'n neis hefyd. So nawr dwi'n mynd i rhoi cwbl o pethau eraill fewn. Dwi'n mynd i rhoi un arall o rein, achos dwi'n meddwl bod yn neis yn y fas yna. A mwyn cael y cennin Pedr dod trwyddo, mae rhain wedi dod ar ardd. Achos dros y blynydde yn Dewi Sant, ni wedi bod yn rhoi eitha lot o tet a tets. A mae sawl un o'n nhw nawr o bwys y goedwig lawr y gwaelod y fi. So mae hwnna'n hyfryd. So jyst i ddangos pam ydw i eisiau hwn mewn. Dwi eisiau cael nhw meintiau wahanol. So hefyd i cael nhw dod lan. Sef yn bach fel yna. So ti'n gweld sut mae'n mynd. Na ni. Na ni. A wedyn, mae un bach dy fi fan hyn, a dwi'n mynd i roi hwnna lawr hwnna. So ti'n gweld nhw eto yn dod trwyddo. Ond nawr dwi'n mynd i rhoi cwbl o blodau fewn. Mwyn cael rhai dwi wedi torri yn barod. A beth dwi'n gwneud, dwi'n torri rein, rhoi nhw mewn dŵr dros nos, a wedyn mae'r peth sydd gwenwyno blodau eraill yn dod mas, ti'n gwybod? A wedyn dwi'n tynnu nhw mas o fyna a wedi torri nhw yn barod, so maen nhw'n iawn i mynd mewn i rhywbeth. So nawr dwi'n mynd i rhoi hwn mewn fan hyn, jyst i rhoi rhywbeth yn y cornel fan hyn. So bod yn bach mwy, a mae rhai mawr yn mynd tuag at y ffrynt. A mae hwn fel rhes, fel beth ti'n gweld mae'n goedwig, ti'n jyst yn gweld nhw'n dod chi yn dod trwyddo. Ond beth arall dwi eisiau rhoi mewn fan hyn yw Cwrs. Nawr, mae sawl un, mae 12 blanhigyn o leia dy fi o rhain, wahanol liwiau. A fel maen nhw'n dweud, Christmas Rose yw hwn, maen nhw'n dweud yr un gwyn yn do, ond mae pob lliw dy fi. Ond yn meddwl falle bod y porffor ddim yn dangos lan cymaint. So beth dwi'n mynd i wneud, dwi'n jyst mynd i rhoi tipyn bach o hwn fan hyn. A dod â fe trwyddo wedyn. A ti'n jyst gallu gweld e fel yna. A rhoi fas arall lawr fan hyn. A wedyn, cwpl o rhain fan hyn. A dwi'n mynd i torri hwn a rhoi e i fynd.
So eto, pryd ti'n trefnu, wneud e o un, so ti'n gweld nhw bob man. A mae hwn, dwi ddim i gyd yn cennin peder, ond mae gyfer y gwanwyn hefyd yn dwi. Gall ti jyst wneud cennin peder, neu allai ti roi, jyst eisiau dangos, sio ti gallu rhoi y peth yma fewn. So hefyd nawr, dwi'n mynd i rhoi rhywbeth arall mewn fan hyn, un arall. Nawr cadw nhw mewn lle fel dwedais i gallu rhoi tap ar hyd nhw. A beth sydd gyda fi fan hyn, yw sgiliau arall. Mae hwn yn amyliw, as ti'n gallu gweld, mae'n hyfryd, ond mae'n bach. Dwi wedi cael e o am sawl mlynedd nawr o'r RFS sioe, ac mae'n hyfryd. So dwi jyst eisiau cyfro, os oedd dim y peth ydy ti cyfro y bases, a fes i roi mwsicl, a mae mwsicl dy fi. I dweud y gwir, dwi'n mynd lawr i'r shed, a mae shed ar bwys y goedwig, so mae lot o mwsicl na. Achos fi'n sgrapa fe bant, ti'n gwybod, a just, ailgylchu popeth. Defnyddio popeth sydd â chi. So dwi'n mynd rhoi tym bach o hwn fan hyn hefyd. So bod hwn yn dod trwyddo fan hyn. A nawr te, o'n i'n mynd i defnyddio irises, ond yn ffodus, oedd y 2 wythnos ers i cael yr irises. A maen nhw dal yn iawn, mae 3 o nhw ar ôl, ond maen nhw yn plygu, ond i ddim eisiau rhoi rheina fewn. So dwi'n mynd i defnyddio hyacinth yn lle. Nawr dwi'n mynd i fachnad i cael pethau, a oedd hwn beth maen nhw'n dweud, dim crispy corn yn nhw, ond fi ddim yn dweud y gair o'n nhw'n galw hwn, ond nes i prynu bunch am pint. So mae'n werth mynd lawr weithiau, a maen nhw'n gwybod, maen nhw'n gweld fi dod a dweud, o, hwnna fyna. Nawr, Iris ddim rili licor gwaelod wedi cael ei torri. Fi wedi torri hwn, achos fi eisiau rhoi e mewn fan hyn. Dwi ddim eisiau fe bod yn fawr iawn, a mae un arall dy fi i mynd rhywle arall. Dwi jyst eisiau chi gweld hwn yn y cefnder. So dwi'n mynd rhoi cwbl o gwyrddni dy fe. Dwi jyst eisiau, achos dwi'n wastad yn meddwl am ysgaru amser yma y flwyddyn. Ti'n gwybod yr un bach na, mae fel greu hyacinth mae'n bach fe. Achos o'n i ddim gallu cael hwnna, mae rhai fi ddim wedi dod mas eto, o'n i'n meddwl, a mae hwn hefyd yn lliw hyfryd yn dweud. A beth sy'n bod o'r ein? Fi wedi cael nhw am wythnos, a maen nhw dal yn iawn yn ydyn nhw. Edrych ar ôl pethau sy'n eisiau fi'n meddwl. Dyw'n hyacinth i ddim yn para yn tŷ fel oedden nhw, chi'n gwybod? Falle bod eisiau fi brynu rai fel yna, fi'n credu. Wel, maen nhw eitha bryd, mae prisiau blodau i gyd wedi mynd lan, mae'n rhaid i fi ddweud. Fi jyst mynd i roi cwbl mwy o gwyrddni yn y cefn, ond na fath o peth gallai ti wneud. Dwi jyst eisiau cyfro tym bach o'r cefn so bod e'n edrych yn iawn o ffrynt i'r cefn. A mae hwn yn Petersboren. A mae hwn dylech chi cael yn yr ardd. So, really, y peth y dylech chi cael yn yr ardd yw Formium, Fatia, neu Fathedra, Petersboren, Iorwr, cynnwys hefyd. Reit, gawn ni weld beth dwi'n rhoi fyny. Hwna rhy fawr. So fi ddim wedi siarad lot am fy hunan, diolch beth, heddi, ond jyst o'n i eisiau dweud, sut nes i dechrau mas i dweud y gwir, o'n i wastad wedi licio blodau, ond dechreuais i gyda helpu tircyn yr ardd, ac oedd e ddim yn cyn iawn, achos oedd e'n meddwl o'n i'n tynnu mas y holl chwyn, ond y fe. So jyst i gorffen hwn nawr, dwi'n mynd i rhoi tym bach o iorwg ar y ffrynt. Nawr te, os y ti eisiau rhoi cennin fewn, llynedd nes i tyfu cennin, o'n i'n tyfu eitha lot o peth, ddim quite cymaint lenni, a gyda greiddiau'r cennin, bydde fe'n neis jyst i rhoi rhywbeth dros y ffrynt fan hyn. So mae cennin peder dych chi a cennin. So, ond achos does dim dy fi, dwi'n jyst mynd i defnyddio tym bach o weiar fan hyn, a just clymu
Tym bach o iorwg. Nawr bydd iorwg yn para yn eitha hir. Nawr oedd Jenny'n gofyn i fi am blodau a faint dwi'n rhoi nhw mewn dŵr. Os maen nhw ffres fel yn y Gwanwyn, mae rhaid i ti'n mynd y bucket y ti pigon o'r ardd. Achos maen fel babis, na beth dwi'n dweud. Mae rhaid ti edrych ar ôl babi yn dos, mae rhaid i ti wneud yn siŵr bod nhw'n cael y llath a dŵr a edrych ar ôl nhw. A na beth mae blodau fel yn y Gwanwyn. Erbyn y hydre, achos o'n i'n dangos y patsio yna i chi oedd wedi para yn 2 wythnos, maen nhw'n hen fel ni falle, wel, fel fi, ty beth, ddim fel chi. Ac ni mwy teff yn ydyn ni. A dim eisiau edrych ar ôl nhw cymaint, maen nhw'n para mas o dŵr, a fel hwn nawr dwi'n rhoi mewn fan hyn, bydd hwn yn para mas o dŵr hefyd. So, just fod yn ofalus yn y Gwanwyn, a os mae rhywun yn gofyn i ti wneud rhywbeth i'r eglwys neu priodas, mae rhaid cyflyru nhw. Mae rhaid cyflyru nhw o leia 24 awr mewn dŵr a mewn bwyd. Mae rhaid cyflyru blodau, ty beth, ond mae eisiau mwy pryd ti yn y Gwanwyn, a wedyn fel mae'r amser yn mynd, ti'n gallu rhoi nhw mas o dŵr ac mae hwnna'n edrych yn hyfryd hefyd. So fel hwn nawr, mae'r ffatio wedi bod yna dros y geia ac fi'n jyst yn rhoi hwn i ddod mas fan hyn so ti'n gweld siap. Ac mae iorwg, wel, mae'n wych yn diwedd. Mae'n gallu bod mas o dŵr a para. So mae rai pethau yn well yn gilydd. Nawr mae Hellebores, a dangos hwn i ti nawr, jyst wedi gorffen. Os, jyst eisiau rhoi hwnna mewn. Wel, so mae hwnna jyst yn newid yn diwedd. Dwi wedi colli hwnna. A jyst i rhoi hwnna i ddod mas hwnna. A bydde yn para, achos mae hwn wedi dod o tŷ ffrind i fi, a mae wedi cael e dros y geia. So os y ti eisiau gallu ti rhoi hwnna, fi'n meddwl bod yn edrych yn well fel yna, dweud y gwir. Falle jyst rhoi yn y dŵr fel yna. Na ni. So mae fe jyst yn dangos i chi beth allwch chi wneud gyda pots, jariau a blodau. Ond cofio, mae rai pethau Gwanwyn yn licio dŵr a mae'n well i wneud hwn yn y Gwanwyn achos nhw ddim mor hapus mewn spwng oasis a ddim yn para. A os yw'n edrych ar y Hellebore yma, mae'r canol wedi mynd, ti'n gallu gweld? Mae hwnna nawr wedi para am wythnosau, ond mae hwn heb gadael rheina. Mae rheina ddim yn para mor hir, ond erbyn i'r rheina dod mas, maen nhw'n henach a newydd hen. Mae jyst yn dangos bod yn para yn hir. So, dyna pot ei ffleur. Hyfryd, arbennig iawn an. Mae rhywbeth yn pasg amdano efo dwi'n teimlo. Chymod, mae'n croeso i'r Gwanwyn yn dweud. Ydy, a jyst nôl yr un arall i chi nawr, so chi'n gweld y ddau. So mae hwn yn fwy, wrth gwrs, ond mae hwn, ti'n gallu rhoi hwnna mewn stand hefyd, a bydd yn edrych yn hyfryd. Nawr, mae rhywun wedi gofyn cwestiwn, ond mae eisiau sbectol arno fi, so fi'n mynd i weld beth oedd y cwestiwn. Ti'n rhywun gallu... Wel, camol sy'n man, a mae fi'n yn ymddiheirio bod ni'n gorfod mynd. Mi ges i ymddiheiriad os un aelodau'r ardal, ond bod nhw'n gweud bod yma sôn am berson dawnus yn y maes brodyr. Wel, allai byth a cytuno mwy, de. Gwerfreiddiol fyswn i'n gael rhywbeth o'na, de. A mwynhad ac ymlacio chi jyst yn arddangos hwnna mor hamddenol. Os yna gwestiynau dy rywun? Pawb yn mwynhau? Wel, dwi'n gobeithio bydd nhw'n trio wneud rhywbeth, achos does dim lot o flodau yn hwn, a hyd yn oed yn hwn, falle si jyst rhoi potiau fewn, ond a jyst cwpl o fasau fel mae'r cennin pedal licio fod mewn fas. Gobeithio bod nhw digon syml i bobl trio. Chymod y blodau mis Mawrth, cennin pedal yna mewn potio, wel ar ôl i'r hynna wywod, llwch chi roi y bylbiau yn yr ardd ar gyfer blwyddyn nesaf, gallwch chi? Galle. A na beth sydd gyda fi lawr o'r bwys y goedwig nawr, o Dewi Sant, dwi'n prynu hyn a hyn, a wedyn rhoi rai i ffwrdd, os mae rai ar ôl, maen nhw'n mynd yn yr ardd, a mae'n hyfryd, ydw i?
Ydy, chi'n aros i weld nhw nawr, mae'r crocuses da fi a dwi'n hyacinths sydd o mas a mae teti tes wedi dod mas, ond mae gennych chi'r amrywiaeth yma. Ti o fel cyrraedd i bawb yn dros e? Ydy. Pethau neis i gyd mae pobl yn gweud dan. Ydy rhywun eisiau gofyn cwestiwn am rhywbeth, neu? Na, dwi'n gweld neb. Dwi'n credu bod chi fel yn eich dull cyflwyno naturiol i chi'n llenwi hwnna. Chi'n gwybod chi mor brofiadol yn y maes ac yn rhannu eich profiadau chi gyda ni. Mae'n neud yn haws wedi ni. Mae rhai yn dweud am beidio dodi cennin Pedr mewn dŵr. Be chi'n meddwl o hynna? Tai troi nhw mewn dŵr? Ie. Wel, yn pa ffordd maen nhw'n dweud i peidio roi nhw mewn dŵr? Sorry, fi o fanna y cwestiwn. Mae Sian. Iawn. A chymod, chi'n mynd i siopau a mae'r bwnsiod o Cennin Pedr, dyn nhw ddim ond dŵr, maen nhw jyst yn cael ei gadael yn sych. A fi wedi clywed rai yn gweud i beidio dodi nhw mewn dŵr o gwbl. Fi ddim wedi clywed hwnna blaen. Mae hwnna'n diddorol. Fi ddim wedi, achos dwi'n meddwl byddai'n cymryd lot mwy o amser yn nhw dod mas heb cael dŵr, ond falle bydden nhw byth yn dod mas os nhw'n gadael. Wel, yn naturiol, bydden ni'n meddwl, dodi nhw mewn dŵr. Mewn dŵr, y problem yw, os ti'n rhoi nhw gyda blod eraill, achos mae'r sap ma'n dod mas, a mae'n lladd rhai, a maen nhw'n dweud mae rhaid fod yn ofalus gyda anifeiliaid hefyd, i nhw ddim yfed o'r dŵr bod Cennin Pedr wedi bod mewn, achos mae'n peryglus. Mae rhaid meddwl am hwnna, ond pryd ti'n gweld rhywbeth mor ddel, ti ddim gallu dychmygu bod pethau fel yna, achos mae'n hyfryd, a mae jyst yn dangos adfywiaeth yn diwedd. Mae'r Gwanwyn wedi dod, a fel cenedl hefyd, ni wedi dewis, wel, falle Lloyd George wedi dewis, ond ti'n gwybod, o leia, ni wedi dewis blodyn hyfryd, dwi'n meddwl. A mae'n arwydd o obeth yn dweud? Ydy, mae'n arwydd o obeth, ydy. Ac o'n i'n licio'r syniad yna gyda'r barbecue sticks, i rhoi i gadw'r daffodil. Mae'n rhwydd, ti'n gwybod, os ti ddim yn siŵr am roi nhw fewn, achos maen nhw'n dweud i torri nhw fel ar draws, ond dwi ddim yn gwneud hwnna, achos mae'n rili anodd i roi nhw fewn. Os mae'r barbecue stick, ti'n unrhyw pren fel yna, ti'n gallu, ond cofia, os oes dim rhain ydy ti, defnyddio brigau. Brigau sy'n digon denau, achos bydd rhain yn mynd mewn, a bydden nhw'n mynd ar rhain hefyd. So, does dim rhaid i ti cael popeth yn y tŷ, ti'n gallu defnyddio pethau eraill. A maen nhw'n siglo dŵr hefyd yn dyn nhw. Ydyn. Wel, mae lot o ddiolchiadau yma. Bore hyfryd, wedi mwynhau yn fawr, a wedi bod yn hyfryd iawn. Diolch yn fawr Ann. Dwi'n credu nawr, bod ti'n bydd nawn ni drosglwyddo nawr, dwi'n credu i Jill. Ond diolch yn fawr Ann. Hyfryd i weid chydig o eiriau ar y diwedd. Cadwch yn fideo i gyd a mwynhewch dydd Gwildewi. Diolch. Diolch i tythydd Jane am arwen y bore mewn ffordd mor hyfryd. A fel wedodd Jane, diolch i chi Ann am dangos i ni, 2 gampwaith, maen nhw'n hyfryd. A wedys i'r tegwen, dwi'n trau camera bant, achos dwi'n ofni falle bydd rhaid fi fod mewn y mas. Ond dwi wedi eistedd fan hyn, dwi ddim wedi symud, a dwi wedi mwynhau yn fawr iawn. Un peth o'n i yn gwybod, bod Cennin Pedr yn anodd i roi mewn gosodiad, achos briodon ni ar ddiwedd mis Ionawr, a wedi ni moyn Cennin Pedr, a dwi'n cofio'n fam yn nyfreth, hi oedd yn neud y blodau, oedd hi ddim yn hapus, achos oedd hi ddim yn cael hwyl i roi'r daffodils mewn o gwbl. Ond y beth, mae fe'na, chi wedi bod syniadau mor hyfryd i ni, byddwn ni falle yn adle gyda chi Ann, edrych chi bod pawb yn gallu neud blodau. Dwi'n ofni sy'n ni wedi treial wneud rhywbeth fel ad gyda chi bore, mae bydde Ann i bendod llwyr da fi. Ond mae wedi bod yn hyfryd i gael eich chwilio chi wneud e. Dwi'n siŵr bod ni gyd falle yn ysu am fy mas i wylio am y gwyrddni a mynd i brynu cwpl o Cennin Pedr ar gyfer ti Mawrth.
diolch o galon i chi, mae wedi bod fore hyfryd iawn, dwi'n mor falch bod fi wedi ymuno, a dwi'n siŵr bod fi'n siarad ar ran pawb sydd wedi ymuno. Mae 44 ohono ni ma ar hyn o bryd, a dwi'n siŵr bod lot falle wedi goffo gadael yn hyn. Felly diolch o galon i chi Ann, a wel, edrych mlaen, a fi gael chi nôl am gyfer gosodiadau arall, am gyfer y tymhorau arall o'r flwyddyn. Felly diolch yn fawr iawn i chi a pob dymuniadau chi. Diolch.